Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Aye Jali Ondel-Ondel Mere yang paling kece. Nah, sekarang Bang Jali lagi di kebun, lagi dagang puun. Nah, di sini Aye mau ngajak teman-teman buat kenalan sama pohon-pohon yuk. Bagi teman-teman yang mau lihat pohon, yuk mari ikut Bang Jali. Yuk kita kemon. Ciao. Yang pertama namanya daun pucuk mere. Nah, di ujungnya tuh merah-merah. Kenapa dipanggil namanya daun pucuk mere? Dan yang kedua namanya pakis hutan atau biasa dikenal juga dengan pakis monyet. Soalnya banyak bulunya. Yang ketiga kita kenalan lagi namanya adalah pakis udang ya. Pohon cemara udang. Mohon maaf pemirsa. Ini cakep banget nih pohon nih. Kalau ditaruh di depan rumah nih, waduh, pasti bakalan banyak tamu yang mampir. Terusnya yang keempat namanya Wali Songo. Apaan sih? Wali Songo Parigata. Nah, ini cakep nih pohon. Masya Allah. Ini pohon jarang-jarang nih yang punya nih. Nah, sekarang kita lihat-lihat pohonnya udah. Terus kita coba yuk nyiramin pohonnya biar nambah seru. Ya. Ser, lihat kebunku penuh dengan puun. Ada yang putih dan ada yang merah. Ah, hei. Aduh, mohon maaf nih suaranya rada jelek ya. Soalnya ya, katanya emang kita kagak bisa nyanyi, ini juga diusahain buat teman-teman di rumah. Nah, ser, ser, ser. Alhamdulillah, bentar lagi kelar urusan. Alhamdulillah kelar juga ya, kita nyiramin, lihat puun semua-muanya. Semoga teman-teman pada kagak bosen jaga pohonan di rumah. Nah, Bang Jali mau pamit dulu. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.